Dewch a ddolwn, ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth, oherwydd ef yw ein Duw, a nina bobl iddo a defaid ei borfa. Bore da i chi oll i bawb sydd yn weladwy yma, hefyd bore da mawr i chi acw gartre yn mwynhau yn rhithiol. Gobeithio gewch chi fendith o fod gyda ni y bore yma. Dwi'n credu bod Gweno am leidio'r emyn cyntaf. Diolch i ti, Gweno. Rhyw yr emyn 115. Beth yw mesur glas y nen? Beth yw maint y ser uwchben? Dweud mae'r bydoedd yn diglyw, plentyn bach bod fawr yw Duw. Beth yw neges Iesu Grist, cyfaill gorau'r galon Grist? Dweud o hyd mae'r hanes gwyw, plentyn bach mor dda yw Duw. Rhyw yr emyn 115. Daw'r darlleniad cyntaf o'r darlleniadau o benod 3, Llyfr y Pregethwyr, adnod 1 ymlaen. Y mae tymor i bob peth, ac amser i bob gorchwil dan y nef. Amser i eni ac amser i farw. Amser i blannu ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Amser i ladd ac amser i archau. Amser i dynnu i lawr ac amser i adeiladu. Amser i wylo ac amser i chwerthin. Amser i alaru ac amser i ddawnsio. Amser i daflu cerrig ac amser i'w casglu. Amser i gyfleidio ac amser i ymatal. Amser i geisio ac amser i golli. Amser i gadw ac amser i dyflu ymaith. Amser i rwygo ac amser i drwsio. Amser i dewi ac amser i siarad. Amser i garu
ac amser i gysau, amser i ryfel ac amser i heddwch. Daw'r ail ddarlleniad y bore yma o lyfr yr Acta, yr unfed bennod ar 10, adnod 19 ymlaen, yr Eglwys yn Antiocia. Yn awr yr oedd y rhai a wasgarwyd oherwydd yr erlyd a gododd o achos Steffan, wedi teithio cyn belled a Ffenicia a Cyprus ac Antiocia, heb lefaru'r gair wrth neb, ond i ddewon yn unig. Ond yr oedd rhai ohonynt yn bobl o Gyprus a Cyrene, a dechreuasant hwy wedi iddynt ddod i Antiocia, lefaru wrth y Groegiaid, gan gyhoeddi'r newydd da am yr arglwydd Iesu. Yr oedd llawr arglwydd gyda hwy, a mawr oedd y nifer a ddaeth i gredu a throi at yr arglwydd. Daeth yr hanes amdanynt i glistio'r eglwys oedd yn Jerusalem, ac anfonasant Barnabas allan i fynd i Antiocia. Wedi iddo gyrraedd a gweld gras Duw, yr oedd yn llawen, a bu'n annog pawb i lynu wrth yr arglwydd o wir fwriad calon. Achos yr oedd yn ddyn da, yn llawn o'r ysbryd glân ac o ffydd. A chwanegwyd tyrfa niferus i'r arglwydd. Yna fe aeth ymaith i Darsus i geisio Saul. Ac wedi ei gael, daeth ag ef i Antiocia. Am flwyddyn gyfan, cawsant gyd ymgynnull gyda'r eglwys a dysgu tyrfa niferus. Ac yn Antiocia, y cafodd y disgyblion yr enw Cristnogion yn gyntaf. Yn y dyddiau hynny, daeth proffwydi i lawr o Jerusalem i Antiocia, a chododd un ohonynt o'r enw Agabus, a rhoi arwydd trwy'r ysbryd fod newyn mawr ar ddod dros yr holl fyd. Ac felly y bu amser Claudius. Penderfynodd pob un o'r disgyblion gyfrannu, yn ôl fel y gallai fforddio, at gynhaliaeth eu cyd-grendinwyr oedd yn trigo yn Jwdea. Gwnaethant hynny ac anfon eu cyfraniad at yr heniriaid trwy law Barnabas a Saul. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Wel, mae'n hyfryd o gwrdd chi. Da iawn. Ti'n iawn, Weno, yn cael sgwrs yn barod yn dod. Wel, iawn o'n i'n cwestiynau chi. Dyn nhw'n rhy anodd. Weno, os gen ti rhywbeth wir yn drysori adra? So, ti'n berchen a ti eisiau manam gyffwrdd yn o'n gwbl. So, ti'n meddwl eisiau, ti'n gweld os gen ti rhywbeth? So, ti eisiau maru gyffwrdd neu rhywbeth o dda? Eithaf chdi, o hwnna'n werthfawr, yn di. Rhywbeth eich ni? Ie. Bobls. Bobls ar gyfer cadw'r gwaith yn dwns, ie? O, reit. Dwi'n angen un ar hynna, ond dwi'n gwybod amdanyn nhw. Gen i ddigon o'n nhw'n y tu acw. Ond mae siwr sa'n adra hi yna, fysa ni'n sôn am ei cholir. A mae'r cholir yn cael ei ddwyn, a mae Sara'n gyda hi ar hyn o bryd. Ac mae hi yn mynd heb ofyn caniatad. Dwi am ddangos i rhywbeth sydd yn dwi'n ei trosori rwan. Ydych chi'n nabod y ddwy beth yna? Y blaen yna? Maen nhw wedi tyfu ar syni. Tegwen, pwy sgynna ni fan hyn? Martha. A pwy sy'n ni tu ôl yr ffenestr yma? Sara. Ie, wel, hold on. Ond, y prif beth o'n i eisiau siarad, nid y plant, ond rhywbeth dwi'n trysori ydy'r tŷ. Mae pawb yn trysori'r cartre lloches y genna ni. Mae'n cadw ni'n gynnes. A hefyd mae'n cadw ni'n sych. A mae'n rhaid lle ni gysgu yn y nos hefyd.
A mae'n lle pwysig i fi gadw'r llyfrau, yr holl lyfrau sy'n ein y tŷ, a mae hynna'n drysora hynny. Ond dwi'n meddwl, pan da chi yn dymuno helpu rhywun, yn rhoi rhyw boost i rhywun, yn trio cefnogi codi calona, fysa chi'n rhaid yr dillad neu y bobl sy'n rhywun sy'n mewn angen? Bydden? Ie? Da iawn. Dwi'n i ddim os ni'n rhaid y tŷ, ond fyswn ni'n hoffi gyfrannu fel y gallwn ni at helpu rhywun arall. Ydw i am hoffi rhywbeth arall? Dwi'n i drysori. Oedd wedi bod yn ymhocad i. Ydych chi'n nabod beth sgen i fan hyn? Chocolate. Ydych? Chocolate. Dwi wrth y modd efo chocolate. A fyswn ni wrth y modd yn gyfrannu hwn efo chi. Ac eich erbyn diwedd y sgwrs, eich fydd genna i rhywbeth i chi. Ond dwi'n sôn am rhywun yn y Beibl, a fe roddodd rhywbeth special. Roedd o yn hael efo'i amser. Roedd o'n hael efo'i gyfraniad i beth o'n rhannu dillad, gyda fel yna. Ond oedd gen o enw da, Barnabas oedd ei enw o. Cofiwch yn enw os rydwch chi, yn enw cŵl iawn. Oherwydd, dyma'n golygu i mab diddanwch, mab anogaeth. A mae diddanwch yn rhywbeth, dwi'n golygu, rwy'n gallu rhoi cynnig ar ni. Entertainment, entertainment. Ond y bobl special yn y bywyd chi, fi'n siŵr, sy'n ei chi'n berthyn, codi'r calona chi, byddai chi drist. A dyma just y boi, Barnabas, ac oedd yn anodd pobl. Ac y beth mawr nath o, pan oedd yr Eglwys newydd, oedd nhw wedi dechrau Eglwys newydd, bell yn ôl, amser maith yn ôl. Ydych chi'n gwybod beth nath o? Fe gyfrannodd o ar hyn oedd gen fo. Oedd gen fo gafu. Dwi'n rhywbeth sgen pawb dyddiau yma, dwi'n beth cwl i roi, ond oedd nhw'n rhywbeth pwysig. Oedd yn benath o, oedd gwerthu'r cael yma, a reid yr arian i'r pobl, y disgyblion, yr apostolion cynnar, mwyn nhw'n cael help, mwyn cael ei galona nhw, mwyn nhw'n cael dechrau da yn yr eglwys. Ydych chi'n gwybod ydych chi bod yn helpu cael y cyfraniadau y plat yna, a dyn mor ddibynnol ar y plat yna, mwyn cadw y cyfraniadau i ddod, mwyn cadw'r gwaith mae i fynd, mwyn i chi a finna cael lle i addoli Iesu Grist na Duw. Felly diolch i bawb am ei gyfraniadau. Diolch i chi am ateb y cwestiynau. Ac mae gen i rhywbeth i chi. Mae'na sticker arno fo. Mae mor ryd, mae'n security protected. Reit, mae hwn yn special, mae o'n gyfer chi. Ond newch chi ofyn i mam yn gyntaf sgewch chi'r cawl. Ac newch chi ranio a codi calon, fel mae'n codi calon i. Diolch i chi am rando a pob endid chi yn yr ysgol sydd. Diolch yn fawr. Fe barhawn ein addoliad y bore yma trwy i gyd gannu rhif yr emyn 570. Greawdwr ac iachawdwr glân, doedd tân dy ysbryd eto, fel ar y sylgwyn cyntaf gynt, yn nerthol wynt yn rhythro, ac yn y blaen. Rhif yr emyn 570. Thank you.
Gadewch i ni gynorthwyo ein gilydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ti yw tad pob gras a tharle pob cymod. Gyda diolchgarwch y dewn atat yn awr. Dewn atat fel dy bobl, fel dy eglwys yn yr oes sydd ohoni. Diolchwn am y bobl ysbrydelig rwy ti wedi rhoi i ni yn y Beibl. Ac heddiw, yn enwedig diolchwn i ti am Barnabas. Mab diddanwch, mab anogaeth, y dyn hael, y cydymaeth ffyddlon. Diolch am ei galon agored, ei ysbryd hyblyg, ei barodrwydd i godi eraill, pan oedd eraill yn ei hesgyluso. Boed i'n cymunedau, ein heglwysi, a'n bywydau efelychu ei ddillef o annog, o groesawu a madda. O arglwydd rwy ti'n gwybod pa mor hawdd yw i ni syrthio i bleidiau, i garfannau, i gynnen. Fe wnaeth hyd yn oed Paul a Barnabas anghytuno. Iddyn nhw ymwahanu am gyfnod, ni chanetawyd i hyn rwygod eglwys, a ddysga ni yn yr un ysbryd, pan fyddwn ni'n teimlo'n siomedig mewn gwrthdaro neu dan straen. Rhoi ni'r ddoethineb i beidio chwalu, ond adeiladu. I wybod pryd i sefyll a phryd i ildio, a phryd i faddau. Tad fel cymdeithas rydyn ni'n byw rhwng ceidwadaeth, ofnus, rhyddfrydiaeth, ddryslyd, a radicaliaeth chwyrn. Ond yn Barnabas, gwelwn ni ffordd well. Ffordd sy'n dal y traddodiad, ond sy'n agored i'r dyfodol. Ffordd sy'n dangos cariad y gwaredwr mewn gweithredoedd, nid geiriau yn unig. Boed i ni arglwydd ddysgu gweld y waith mewn pobl eraill, a llawenhau ynddo. Nid trwy gymharu ein rhan ni, ond trwy hyder yn dy deyrnas di. O Dduw, rhoi ni heilioni Barnabas, nid heilioni sydd yn y part casglu yn unig, ond heilioni ysbryd, i rannu i annog, i gredu fod ail gyfle bob amser yn bosibl yn dy deyrnas di. A phan ddaw'r tonnau rhaniad a'n sicrwydd neu diffyg hyder, boed i ni fel eglwys Antiochia wybod sut i dewi, sut i wrando'n ddistaw, sut i arwain gyda gras ac yn yr ysbryd. Yn ein hydfodau rhod y dangnefedd, yn ein galwadau rhod y ysbryd, yn ein cymunedau rhod y deyrnas, ac yn ein calon ni rho ysbryd Barnabas, gwas ffyddlon Iesu, ein gwaredwr. Yr hwn a'n dysgodd y weri fawr, ein tad.
Ein hemyn nesaf yw rhif yr emyn 594. O na ddoi'r nefol wynt i chwythu eto, fel byn y dyddiau gynt, drwy'n gwlad yn rhithro, nes siglo muriau'r tŷ, a phlygu dynion cry. O dead oddi fri, mae'n bryd i'w deimlo. Rhif yr emyn 594. Rydyn ni'n byw mewn byd sydd yn ymddangos wedi rannu fwy i garfannau. I garfannau gwleidyddol, ideolegol, crefyddol. Trowch y newyddion ymlaen a byddwch yn gweld yr ymgyprys yma, yr ornest ideolegol. Agorwch eich papurau newydd a fe welwch union yr un peth. Ac mae'r ymgyprys yna rhwng tair carfan fel arfer. Ceidwadwyr, rhyddfrydwyr, radicaliaid. Pob un yn tynnu ar ei gilydd a nina'n cael yn pwyso i ddewis ochr. Dwi am i chi gofio y tair carfan na. Mae'r ceidwadwyr eisiau dal gafal ar drefn y gorffennol. Mae'r rhyddfrydwyr eisiau llacio mwyn i ni gael rhagor o ryddid. Mae radicaliaid eisiau dymchwel ac ail-adeiladu, trawsnewid systemau. Hyd yn oed yn y dyddiau a'r blynyddoedd diwethaf yma, da ni'n clywed am y partïon gwleidyddol traddodiadol a'r chwal, ac yn ymbalfalu i wybod sut mae ymdrin a thwf gwleidyddiaeth poblogaidd a radical, fel plaid Reform, gwleidyddiaeth Trump, gwleidyddiaeth yr Almaen heddiw,
a'r Eidal a'r un cyfandir, mae'n drwg ni. Fel y gwelwn ni, mae hen drefnau yn cael eu tanseilio. Mae rhyddfrydiaeth dan warchau, a radicaliaeth cenedlaetholgar ar gynnydd. Ar ôl y Pentecost fel hyn, dwi bob amser yn cael fy atgoffa am y llyfr yna, llyfr yr Acta. A dwi'n edrych ymlaen i fynd i ddarllen pytia o lyfr yr Acta. Oherwydd pan mae'r byd megis yn datgymalu, mae yna gysur o droi at lyfr yr Acta. A gweld yma yda ni fel mae Duw wedi paratoi cymuned, cymdeithas ar gyfer dyfodol y byd. A'n braint ni wrth gwrs, yn bod ni yn perthyn i'r gymuned honno. Mae yna rai o'na chi yn bobl sydd â diddordeb mawr ym myd y ddrama.Wn i ddim os ydych chi wedi clywed am y ddrama gan Samuel Beckett o'r enw Endgame. Mi ddoes i ar ei thraws yn ddiweddar mewn darllediad ar y we gyda'r actor Sir Michael Gambon yn cymryd y brif rôl. Bach iawn o ddrama yw hi, ac bychan oedd ei ddramau tua diwedd ei oes. Fel y gwyddoch chi, roedd o'n greadur od iawn Samuel Beckett. Yn y dechrau, roedd o'n credu y dyliau gymeriadau y siarad llawer. Ac wedyn, tua diwedd ei oes, os ych chi'n cofio, yn ei ddramau, doedd gennyn nhw fawr ddim i'w ddweud. Roedd nhw naill mewn biniau sbwriel, neu mewn tywod hyd at ei gylfa. A ffrin oedden nhw'n siarad. Roedd Beckett wedi dod i'r casgliad, medda fe, mae tawedogrwydd, distawrwydd pia hi. Yr un syniad y gewch chi yng ngwaith cael ranna y diwynydd. Ac fe wir chi am gerdd arbennig Saunders Lewis, Gweddi'r Terfyn. Beth yw marw, ond gweddi a mynd yn fyd at y myd. A beth bynnag mae'r cymeriad yn y ddrama yn mynd i weld teiliwr. Dwi'n gwybod os ydych chi'n cofio'r ddrama. Wedi archebu trwsys newydd, ac mae'n mynd yn ôl ymlaen am rai dyddiau i gasglu'r trowsus yna. A mae'n deud wrth y teiliwr fod yna rhywbeth o'i le ar ben ôl y trwsys. A doedd yma'n ffitio coet yn iawn. Ac wedyn mae'r teiliwr yn dweud, wel, mi ai ati a dewch yn ôl mewn rhai dyddiau. A mae o'n dod yn ôl wedyn. A'r tro yma, mae yna rhywbeth o le ar goesa'r trwsys. Dydyn nhw'n cweit yn iawn. Wel, dewch yn ôl eto, medda'r teiliwr. Mi fydd yn iawn i chi'r tro nesaf. Tro nesaf, wrth gwrs, mae'n mynd yn ôl, mae yna rhywbeth o'i le. Y tro yma ar ei falog o. Ac mae'r dyn yma yn colli dymer, a mae'n dweud wrth y teiliwr rhywbeth fel hyn. Grandewch, fe greodd y Duw y byd mewn 6 diwrnod a gwneud jobyn iawn ohoni. Ac wyt ti wedi cael 3 mis bellach i wneud trowsus i fi, a mi rwy ti'n wneud smonach llwyr ohono fo. Ia, sylwa, medda fo. 6 diwrnod gymrodd Duw. Ac mae'r teiliwr yn cael, wrth gwrs, y gair olaf. Mae o'n codi'r trowsus fel hyn. Ac mae o'n dweud, wel, ia, edrych ar y trowsus, medda fe. Edrych hefyd ar y byd. Gystal â dweud mae'r trowsus dipyn yn well na'r byd o ran trefn a siap. Rwy fi'n cael y fraint ar hyn o bryd o wrando ar hen bregetha o archif y diweddar. Ac un fe glywais i gan Cynwyl o'r 90au. Mae'n sôn am oes diwednyddiaeth i blentyndod. Yr oes mae o yn ei alw yn oes
y ddiwinyddiaeth uniongred geidwadol. Fe'i magwyd mewn diwinyddiaeth oedd yn geidwadol iawn, medda fo, gyda'r ymdeimlad clir o awdurdod yr ysgrythur, barn uchel a sancteiddrwydd Duw, harddwch y credoa a'r troddodiad. Ond yn aml, daeth yn ei sgil, medda fo, yr anallu i gwestiynu, roedd diffyg o ddefgarwch o ystyried unrhyw amwysedd. A dyma Cynwyl yn dweud, a dwi'n edrych yn ôl nawr i flynyddoedd fe ieuenctid i, feddyles i erioed y pryd hwnnw nad oedd na unrhyw ddewis arall, ond yr efengil uniongred, yr efengil draddodiadol. Doeddwn ni'n ei fod i sôn am ddrama yn yr hen ddyddiau, nac am y nofel, ond yn union sôn oedd rhaid am y gair a hynny a bodloni ar hynny. Yna mae o'n sôn am ei brofiad yn y coleg diwinyddiol, a mae o bryd hynny'n cael persbectif gwahanol, rhyddfrydol, gan arwain ac annog iddo gwestiynu, archwilio, ymgysylltu a diwylliant, ymddiddori mewn seicoleg, cymdeithaseg, ac mae'n dweud fe hangodd ei orwelion. Ac yn wir mi fy'r un peth yna'n llesol iawn iddo fo, medda fo. Roedd o'n pwysleisio yr angen oedd o'n deimlo i agor meddylia, agor calonnau, a byw yn oes y goleini ac ati. Ac fe ddaeth o yn y bregaeth arbennig yma i ddeall fod math arall o ddiwinyddiaeth, sef rhyddfrydiaeth. Fe ydych chi wedi clywed hefyd yn fwy diweddar am ddiwinyddiaeth arall. Ddiwinyddiaeth oedd yn ffasiynol iawn yn y 90au ac hyd heddiw. Ddiwinyddiaeth sef radicaliaeth ddiwinyddol. Mae'r pwyslais yn fanna ar fy fod yn radical, i weld pobl yn eu cynnu a'i hangen. Mae rhaid ni gynnig cariad Duw yn ymarferol yn y byd a gwella sefyllfa rhai ar yr ymylon. Mae'r ceidwadwyr wrth ateb a ceisio dadla yn gwneud gadewch y cwbl i'r ysgrythur, darllenwch eich Beibl, ewch ati. Na, medda pobl, mae rhaid i ni fod yn llawer iawn mwy radical. Ac ystyr radical, wrth gwrs, yw mynd at y gwreiddyn. Mae rhaid i ni fynd at ein gwreiddiau a gweld yn union yn y byd sydd ohoni ni beth yw ein cyfrifoldeb ni a beth yw ein gwaith ni. I ni fod i adfer y greadigaeth yma, mae rhaid i ni greu gwell lle. Ac i ni ddod efalla yn ôl at y ddrama fach na, ddrama fawr efalla. Mae rhaid i ni geisio rhoi trefn, nid yn unig ar y trowsus, ond ar y byd hefyd. A dyna pam da ni yn yr eglwys hon. Ac wrth gwrs, da ni'n wneud hanner digon, ond da ni'n codi arian at gymorth Cristnogol. Mae gennym ni'r banc bwyd. A dyna, wrth gwrs, oedd y ddiwinyddiaeth radical, oedd wrth gefn sefydlu y cylch cymorth. Ac wrth gwrs, peidiwch anghofio ein gwaith arloesol a radical gyda'r tabernacl, yr aes, yn bwydo'r ddigartre. A dyma ni'n trio helpu pobl yn eu cymunedau yng Nghaerdydd. Ac hefyd, da ni'n trio meddwl weithiau, fel y gwnaethon ni'n ddiweddar, gyda'r casgliad at erledigaeth ofnadwy yn Manipwr. Da ni'n trio edrych ar weinidogaeth sy'n cyffwrdd y byd cyfan. Nawr, wedi deud hynny i gyd oherwydd dwi am ddweud rhywbeth bach i chi nawr. Ynghylch gŵr, mae gen i dipyn o feddwl ohono.
Mae o'n dipyn o arwr. A mae o i weld mewn ffordd crefftus yn crynhoi yr holl ddiwinyddiaeth a dod â phob dim at ei gilydd. Y tair carfan yn un. Ac mae hanes o wedi ddarllen i chi'r bore yma, felly does dim rhaid i fi bregethu dim ond am ryw 5 munud arall, neu 6, neu 7. Barnabas, arwr mawr yr eglwys fore, y dyn hael. Dyna peth mawr amdano fo. Roedd o'n ddyn hael. Hael i ysbryd, hael i feddwl, hael i gymwynas. Ac fel y glywsoch chi yn y darlleniad, dyn o Gyprus. A fedra i fel chitha mae'n debyg gweld yr ynys honno yn llygad eich meddwl a gweld pa mor allweddol oedd yr ynys hon fel lleoliad i'r cenhadon a'r apostolion cynnar. Roedd o'n fan i'r cenhadon gyfarfod, ac roedd yna lawer o iddewon yn byw yna, ac un ohonyn nhw wrth gwrs oedd Joseph Barnabas i'w roed ei enw llawn. Ac mi roedd o'n frawd, a dwi'n siŵr bod ych chi'n cofio, i fam Ioan Marc. Ac roedd fam Ioan Marc, fel y gwyddoch chi, yn cadw tŷ yn Jerusalem, lle roedd yr apostolion yn cwrdd. Rwan, meddyliwch chi ddechrau am heilioni'r dyn yma. Hoffwn ni ystyried yr ochr geidwadol o'i bersonoliaeth o. A dyna'r pwynt cyntaf. Ond yna rhywbeth ceidwadol iawn yng nghwmla fo. Roedd o wedi glynu wrth y traddodiadau. A nawr, dydw i ddim yma y bore yma i barddio un carfan ddiwynyddol. Ond mae rhai fwyaf ohonom ni sydd yma y bore yma. Bron pawb ohonom ni beth bynnag wedi cael yn magu yn y capel traddodiadol geidwadol. Rydych chi fel finna yn credu'n argoheiddig oeddedig fod Iesu Grist yn ddatguddiad o Dduw, a fod Iesu Grist wedi byw ei fywyd cyfryw, fel bod i ni fywyd yn ei fywyd ef. A dyna'r un peth sydd yn dod â chi yn amlwg wrth ddarllen llyfr yr Acta. I chi'n gweld y dyn Barnabas yma. A be ydych chi'n sylwi ydy, mae yna rhyw debygrwydd rhwng hwn ac bywyd Iesu Grist. A phan ydych chi'n darllen llyfr Acta, ydych chi'n gweld pa mor agos oedd hanes diweddar Iesu Grist, oherwydd ond newydd gael ei groeshoelio oedd o, ond newydd esgyn at y tad newol. Ac wrth i chi ddarllen llyfr yr Acta, ac fe wni, mae Luc oedd yr awdur. Mae Luc yn dweud rhywbeth wrthon ni. Welwch chi pa mor debyg yw bywyda y rhain, yr apostolion cynnar, at fywyd Iesu Grist. Roedd yna ysbryd, fel y dwedais i, o heilioni mawr yma. Meddyliwch hefyd amdano fel nawr yn ei agwedd o at Ioan Marc. Mae Marc, fel oeddech chi'n cofio falla, wedi mynd gyda Paul a Barnabas ar daith. A mae yna rhywbeth mawr yn digwydd yn Pamphylia. Mi gododd hiraeth arno fo am ei fam, medda William Barclay. Roedd ei isio mynd adra. A mi ddigiodd Paul wrtho fo, os ych chi yn y busnes cenhadu yma, medda Paul, does am lle i hiraeth. Ac mi bwdodd Paul wrth Marc. Ac mi aeth hi'n ddadl nes ymlaen pan oedden nhw yn mynd ac eisio yr ail daith cenadol. Roedd Barnabas, mae debyg ella am ei fod o newydd yr iddo, ac yn dymuno hefyd rhoi cyfle arall ella i Marc, yn gwahodd Marc ar yr ail daith yma. Ond roedd Paul yn bendant yn erbyn mynd â Marc. A be wnaeth Paul oedd mynd ar rywun arall, Silas, ac mi aeth Barnabas ei hun ar drip arall gyda Marc. Dyn ifanc iawn oedd Marc ar y pryd,
ond fe roddodd Barnabas gyfle arall iddo ar yr ail daith. A Barnabas efallai yn rhagdybio fod Marc am fod yn gwbl allweddol yn hanes yr eglwys, oherwydd maes o law o gael y hyder o fynd ar yr ail daith yma, fe ddiweddodd yn Rhufain. Ac oni bai bod Marc wedi cyrraedd Rhufain, mae o'n amheus gen i bydde gyda ni efengyl o gwbl. Oherwydd yn y cyfarfod gyda Pedr yn Rhufain, dyna lle gafodd y fodd a'r syniad i Marc gadw cofnod o brofiadau a digwyddiadau bywyd Iesu Grist, a hynny yn ysgrifenedig. Ella fysach chi ddim yn meddwl mae y bysa na efengyl, ond yn sicr ni fysna efengyl Marc. I fe oedd yr athrolaeth. Ac i ni sy'n bobl sydd yn ymwybodol o lenyddiaeth yn gwybod am y ffurfiau llenyddol. Mae gennych chi'r soned, a mae gennych chi'r stori fer, mae gennych chi'r dylyneg yn y Gymraeg, a'r awdl a'r bryddest. Ond diolch i Marc, mae gennym ni hefyd yr efengyl. A dyna un o wyrthiau mawr yr eglwys ydy bod hi wedi creu modd, neu wedi creu ffyrdd newydd ar lenyddiaeth yr efengyl. Ac i Marc, mae'r diolch, am fod Barnabas wedi bod yn ddigon heilionus ei ysbryd a gweld ei botensial. A mae hynna, wrth gwrs, yn dangos yr agwedd ryddfrydol a symud i ffwrdd o'r agwedd efallai geidwadol oedd gen Paul tuag at yr hyn ddigwyddodd yn Pamphylia. Mi roedd y dyn hwn, sef Barnabas, yn hael ei ysbryd. Efallai am ei fod o yn iddew oedd ei cartref efallai, yn deall teimladau Marc, yn gweld ei botensial. Fel y cofiwch chi, anfonwyd Barnabas gan yr eglwys o Jerusalem i Antiochia i setlo problem sut oedd y bobl yma yn mynd i fyw gyda'i gilydd, yr Iddewon a'r Cristnogion yna, y cenedl ddynion gyda yr Iddewon. A dyma ni wir yn symud yn fawr iawn at yr ail bwynt. Dyma'r rhyddfrydwr yn Barnabas. Mae'n rhyddfrydol hefyd, mae gyda fe feddwl agored. Yr enw a roddir iddo fo yn yr epistolau yw mab diddanwch fel ydych chi wedi clywed eisoes. The son of encouragement yn un gyfieithiad yn Saesneg. Mab anogaeth. Nawr, pam ydych chi a finna yn mynd drwy'r peiriau yma o orfod meddwl ac ailfeddwl, o fod un munud falle yn teimlo yn bod ni'n geidwadol iawn, neu funud nesaf yn meddwl y dylwn ni fod yn fwy rhyddfrydol. Ac mewn dyddiau cythryblus fel rhain, efallai bod chi'n teimlo ddylsen ni fod yn fwy radical. A rydyn ni'n gweld mor bwysig yw y dyn yma, fel patrwm o Gristion, mab anogaeth. Y dyn yma oedd ac enw arall arno, sef mab diddanwch. Y dyn yma oedd yn rhoi cysur i bobl yn ei ymchwyd, yn helpu bobl i ddod at ei gilydd.Wn i ddim os ydych chi'n cofio, ddim rhaid mynd yn ôl yn hir iawn, rhwng cofio y drafodaeth oedd yna, ac fysa'r drafodaeth yma'n digwydd ar lawr y gymdeithasfa'r de. Ac fe ddaeth yna ffrau, sawl trod o'n i'n ymwybodol ohonyn nhw, rhwng y ceidwadwyr a'r rhai oedd yn fwy rhyddfrydol, a'r rhai oedd yn radical. Ac oedd yna ambell i garfan o fewn yn henwad oedd nhw ddim eisiau ni wneud dim byd a chytun. Doedden nhw ddim am wneud dim a cytun, a fel yn gwyddon ni, y grŵp yma sydd yn sefydliad sydd yn ceisio dod â ni'n agosach fel cymuned Eglwys Crist. Yr eironi bryd hynny ac hefyd yr hyn dylsen ni gofio heddiw ydy, roedd y rhai oedd yn gwrthwynebu
yn edmygwyr o Barnabas, yn edmygwyr ac yn gweld yr apostol Paul yn gawr ac yn arwr. A dyna oedd yr eironi. Mae Paul drwy'r epistolau a hefyd yn llyfr yr acta fel Barnabas yn trio dod â phobl at ei gilydd. Yn ei barn nhw, dyma yw gymdeithas yr eglwys. Dyma yw'r ffordd ysmynwch chi i wneud y trwsus, i fod o'n amherffaith yn gyffyrddus. Dyma'r ffordd i roi siap ar y byd yma, y cenedl ddynion ac Iddewon, cael barbariaid hyd yn oed. Gwragedd, cael pawb i fewn i'r eglwys a gwneud un gymdeithas gyflawn, gyfan o'r byd yma. Nawr rwy'n cloi. Roedd ganddynt pob peth yn gyffredin yn yr eglwys fora. Roedden nhw'n cydweithio, cyd-ddefnyddio adnoddau. A'r un a ddangosodd iddyn nhw radicaliaeth, dwi am ddeud y bore yma, y bywyd newydd, yn fwy na neb oedd y dyn hwn, Barnabas. Y trydydd pwynt oedd ei radicaliaeth. Dyma fe'n gwerthu gau. He sold his field yn Saesneg. Un cae oedd gyda fe. A dyma fe'n dod ar arian at draed yr apostolion. Mae'n bwysig i ni ystyried cyd-destun y weithred hon. Iddew roedd yn weithred arwyddocaol, radical os hoffech chi. Nid eiddo oedd tir iddew, ond rhodd cyfamodol gan Dduw. I'w gadw o genhedlaeth i genhedlaeth. Felly roedd y rhodd hon yn un hael, ond yn radical, ac yn dangos ei ymrwymiad i waith yr apostolion, a'i gariad at y Crist, sylfaen ein cred. Gadewch i ni felly gofio y bore yma fod Barnabas yn batrwm i ni o'r modd y dylen ni fel eglwys ac fel unigolion ymddwyn yn ein hymwneud a'n gilydd, yn y galwadau sydd arno ni. Nid yn unig yn yr eglwys, ond yn y byd. Yr oedd ganddynt bob peth yn gyffredin fel y soniais i. Cyd-ddefnyddio'r adnoddau. Roedden nhw'n byw yn hau ei gilydd. Roedden nhw'n rhannu popeth. A dwi'n siŵr bod chi'n cofio lyfr yr acta, stori, Saffeira ac Ananias. A ddaru nhw guddio chydig o'r arian, ac mi ddigwyddodd tragedi fawr iddyn nhw. Ond am Barnabas, roedd o'n radical i ysbryd. Roedd o ganddo'r dewrder o ran iddo thineb i wybod pryd i annog, pryd i weithredu, a pryd i fod yn dawedog. Roedd o yn un oedd yn gwybod fod tymor i bob peth ac amser i bob gorchwil dan y nef. Mab anogaeth. Bore yma dwi am reid chydig bach o waith cartre i chi. O hyn ymlaen, hyd yr haf efalla, neu yn ystod yr haf, a fyddwch cystal a darllen llyfr yr acta. Dwi'n gobeithio fod ein gwleidyddion yn darllen llyfr yr acta. Mae yna gysur yno, mae yna her yno, mae yna batrwm yno. Ac roedd ganddyn nhw bob peth yn gyffredin. Ac am unwaith roedd hi'n edrych yn debyg fod yna drefn newydd yn mynd i ddigwydd yn yr eglwys fora, yn mynd i ddod ar byd. Yn drist iawn heddiw, da ni bell o gael trefn ar ein byd, ond daliwn ati. Beth bynnag yw trefn y byd, mae'n hen bryd i ni wisgo'r trowsus amherffaith na, gyda gwen, a dangos bod modd annog trefn ar fyd drwy ras Iesu Grist. Nid yw ffydd yn ymwneud â dewis neu gwrthod un diwinyddiaeth neu garfan dros y llall. Gweitha ein cyfryngau a'n gwleidyddiaeth a'n pleidiau, gelwyr arnom i ddysgu gwersi
yr ysgol fora, gan ranrydeddu doethineb y gorffennol, ymateb yn ddewr i'r presennol, ac aros am arweiniad yr ysbryd i'r dyfodol. Mwyn ei enw. Amen. Gadewch i ni gloi ein hoddoliad y bore yma drwy gydganu 586. Dyw y cariad nad yw'n oeri, tad y gras nad yw'n llaihau, trigger ha a gwrando'n gweddi, tyred atom i'n bywhau. Gwisg dyweision a starennau, lluosg ath, dan, holl ddrygau'r hoes, rhoi ninau fel ein tadau, brofi grymusterau'r groes. Rhif yr emyn 586. Gwagedd yw pob bri a llwyddiant, lle ni byddo crefydd fyw. Ofer addysg a diwylliant, heb oleuni ysbryd Duw. Yn enw'r Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fydde gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.